Aku tuh sebenarnya nggak takut kalau misalnya takut horor. Iya, tapi tadi kamu teriak cuma gara-gara iklan sampo lewat, Ren. Kalian tuh lebay. Hantu tuh nggak ada. Yang ada tuh cuma tugas kuliah sama dosen yang killer. Oke, aku tadi kata-kataku. Nih lampu kenapa kedap-kedap deh? Aku pernah baca di thread. Katanya kalau lampu kedap-kedip itu tandanya ada energi dan ada sesuatu yang mau menyentuh aku. Iya tenang ya. Ini mungkin listriknya rusak. Yuk kita cek. Aku warna lampunya dari tadi kedap-kedap kayak kedengar desas-desan. Please lah, kalau ini hantu, please jangan rambutnya panjang. Tenang sayang-sayangku. Guys, ini cuma konsep listrik kok. Yuk cek. Wah, jangan bilang ini film horor. Tapi ini lebih horor dari yang dulu sih. Aku nggak siap mati dalam keadaan apa horor dan nerf. Itu tragis banget. Sorry, refleks. Hai guys, sumpah ini serem banget. Tenang, cuma gitu. Angin mana sih yang bisa tutup pintu? Ada nadanya kayak gitu? Oke, ini creepy banget. Tapi siapapun yang di luar pasti butuh bantuan. Ayo kita cek. Kan, itu contoh orang pertama yang mati di film Nerf. Jangan. Ren, kita tuh bertiga. Cewek yang cerewet pasti mati duluan. Her, bisa nggak sih nyerangnya nanti aja? Sumpah, kalau bisa aku mati sekarang, tolong banget hapus fotoku yang ada di bridgingnya. Her, tolong ya. Wow. Kayak kita butuh senjata deh. Her, yang mana aja? Masa tisu sih? Lampu Nino. Jadi ngambilnya lampu. Oke, sorry. Kita buka pelan-pelan. Tapi masih siap-siap aja. Oke. Oke guys, jadi sekarang kita mau kabur. Kita bareng-bareng ya. Oke. 1, 2, 3. Maaf kak. Kakak, dari tadi aku ketok-ketok kakak nggak dengar. Ini paketnya kak. Tapi pengirimnya lucu deh. Disuruh ketok 4 kali kayak Into Blackpink. Itu aku guys. Tenang mbak, ini dia power herbal plus plus mampu menggunakan batuk dan sakit tenggorokan. Udah cut dulu. Ya. Gila, manjur banget sih obatnya kak. Tenggorokan saya udah jadi adem, udah ada jadi ringan. Suara saya pun jadi kembali awal. Nah, ini hilang. Paketnya? Ya.